Subscribe, like, dan bunyikan tombol loncengnya untuk dukung channel aku ya teman-teman. Bye.